Inísiu fulan Setembru, PNTL rejista kazu krime hamutuk 65. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha kinta semana ne'e, portavós PNTL, Superintendente João Belo dos Reis hateten, durante semana rua, hahú husi loron 1 to'o loron 14 fulan Setembru tinan 2025, PNTL rejista kazu hamutuk 65, entre kazu hirak ne'e, maioria kazu krime. Dadus krime ba períodu hanesan ohin ha'u mensiona, ne'ebé rejista iha sistema jestaun insidente polísia nian, hahú husi nasionál to'o ba postu. Sira hamutuk kazu krime 65 mak ita rejistu. Ho tipu kazu ne'ebé rejista, ho komparasaun kazu sira fulan kotuk, fulan Agostu nian. Hanesan ha'u sempre hato'o katak kazu violénsia doméstika nafatin okupa, ita konsidera semana fulan Setembru laran, sa'e maka'as uitoan, husi 46 kazu ne'ebé mak ita rejista, i depois asaltu nafatin, nia la sa'e la tun, kazu nafatin 36 akontese iha meadu fulan Agostu to'o fin de fulan Agostu, mai fali inísiu fulan Setembru, mai to'o dia 14, konstan 36 nafatin. Asaltu seksuál ne'e sa'e iha fulan Agostu laran kazu lima, iha fulan Setembru, hahú dia, data mensiona ohin, sa'e ba nove, ne'ebé aumenta kuatru. Ameasa mós sa'e husi kazu três ba to'o cinco. Estragus sasán husi kazu três mós ba sa'e ba cinco. Tuir dadus husi PNTL, durante semana rua ne'e, iha munisípiu Dili rejista kazu krime hamutuk 57, no mós rejista kazu violénsia doméstika hamutuk 17. Lúcio Correia, GMN.